Baby, see, see. Go price gown. Any amount I go pay. Pay fully. Why, baby? Hey, Mariri. I be now. Hey, you come. Wetin happen now? You no tell me say you come now. Yeah, no. Ah, this your sister fine o. I should. My wife I wan marry now. She no be. Ah, madam, I don say, ah, you don tall o. No be small thing o. But as you sharp dey first, you no tall like this now. Abi you dey bleach? Oh, but this life, eh, don dey turn another thing o. Yeah, you dey first, this guy, you know say she no even fat like this. You take fertilizer, madam. Which of your I don't understand. What are you talking about? Tell me, I'm confused here. Wait, how many girlfriend you get? Baby, no worry, leave this guy. Wait, madam. You say something. You need to worry o. See, you don tey wey I dey look you. I no wan talk. You know say na this thing, na im dey kill una family, dey kill una family. Una no fit dey with one woman. The one wey you first give iron for hand now, that one don reach like 4 years now, you never marry am. Baby, you get someone. This guy no normal. Eh? It's normal. I be like who dey craze? Madam, run for your dear life o. I don tell you. Sha baby o, Sha baby, MC Sha baby o, Sha baby, Agbada comedian, Sha baby, MC Sha baby o, Sha baby, Wahala comedian, Sha baby, MC Sha baby o, Sha baby. Oya carry your spoon, carry your spoon, carry your spoon, Sha baby.